Good morning guys. Water. Good morning madlang people. Good morning sa mga followers and viewers. Water. Umaga pa lang mga idol, oh. Tagaktak na yung pawis. Minit. Partida pa yan. Si idol rin ano. Naka-ano pa yan. Nakaubad. Di pa nakadamit. Hindi pa alintara yung init. Dami pa. Dami pang dadamuhan. Kakalahati pa lang. Oh. Hanggang doon kami nagsimula. Hanggang doon sa dulo. May malaking puno na yon hanggang doon.